WEB Walk and Run 2025 lo encera un run y walk di 5 km pa adulto y pa hoben y muchanan tin diferente distancia a base di edad. Lo bo tin e 3 km y 1500 meter pa e hobennan y pa muchanan nos lo tin e 800 meter, 400 meter y 200 meter. Participacion ta na rason di 20 florin pa adulto y 10 florin pa hoben y muchanan. Registracion a habri awe, Rami? Awor aki y por haci esey via online via webarubarun.com, dus www.webarubarun.com, por registra einan, pero corda si cu registracion so no ta garantisa bo cupo. Di banda di Patrishi Sports, e evento aki lo ta parti di ranking system di adulto y tambe di mucha y youth. E 5 km ta sali for di WEB. E ta bay direccion di Telaruba. E ta bay, e ta sigui core te Pos Chiquito, pasa Colegio Santa Famia. Djeinan e ta bay zuid, pa bay banda di Lama. Anto nan e ta core riba e caminda e back via di Mangel Halto, via di Marina Pirata. E ta core bin back, anto ta dal e bocht, pa yega net un tiki prome cu Telaruba. Y nan ta subi e caminda back pa bin WEB. Pa e muchanan di 3, 1.5 y esunnan mas nan 2 lo sali riba ruta. Anto nan lo bin finish line ora nan, nan lo wordo transporta for di start finish line na WEB pa nan start location y nan lo core bin asina e finish line. Pa e muchanan mas chikito, dus 800 meter, 400, 200 meter, nan lo wordo acumula cu e grupo di voluntario na start finish line y nan lo wordo cana hiba na location. Tur hende ta welcome. Esey ta mescos pa 5 km. Nos tin coredornan cu ta mas fanatico, nos tin canadornan, pa tur hende cu kier bin duna man, evento aki ta pa comunidad completo. Pa awor aki mi kier bisa masha masha danki alvast, vooral tambe na tur voluntarionan cu ta yuda nos. Dus sea sigura cu bo ta den bon man. Esey eigenlijk ta locual nos kier comunica pa medio di e conferencia aki. Dus un biaha mas, registra na tempo via www.webarubarun.com y e ora pa bo ta sigur cu bo ta den.